Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 3 tarík, 6 mac, 2025, mongolbaror hóboror máze onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Rohingyar hókor jomat ARSA loiyóre terrorist Mog bagi AA loiyóre doromor lorai Mondu cóoror uttore. Terrorist Mog bagi AA Rohingya ókkolore Mondu cóorot máze dabai ocúd goríyore zaibolla honó cúzuk ókkol diyóre nozar. Rohingya refugee kempot máze beca beci zor donor zoriya gór ókkol dhufi giyói. Terrorist Mog bagi AA Busidong cóorot máze Rohingyar fara ókkolot máze Mog ókkolore aníyore golai der. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA loiyóre Rohingyar hókor jomat zibáye niki Rohingyar hókolla tíaiyé ARSA Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre Mondu cóoror uttore Tecong Baluhali zenán hoó yíanot máze doromor lorai onor zoriya héndilla ogona terrorist Mog bagi AA r e saidottún mari félai faijjé buli hoiyóre héndilla ar dozenor uore terrorist Mog bagi AA re ziyata dóriyóre héndilla ar terrorist Mog bagi AA r beca beci hás hátiyar ókkolore yó ARSA r torfóttun kobza goríyore faijjé buli hoiyóre ARSA r hotá hoibar zimmadar ar ehón groundor commander Ustad Khaledor torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla íbar torfóttun aró hoiyóre aiccé de añárar torfóttun diyán zagat máze ekku fúañti hámla goijjé, héndilla ekkán zagat máze saiddákottún position ókkol loiyóre ekku fúañti héndilla furafuri hás hátiyar loiyóre hámla goríyore giyé de yíanolla añára beca beci zita así buli hoiyóre yó hoiyóre héndilla ar hás goríyore Rohingya bái boináin dec bidecót zetará asé ítarare sob somoi ARSA llai dua háir goríballa yó aros goríyore giyé. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorore tará kobza gorónor fore héndilla ítara public hospital ókkol kúli hoiyóre Mondu cóorot máze kúliyóre héndilla zeddúr bála daktor táfore eddúr bála daktor ókkol no tákonor zoriya héndilla ar suru saman ókkol héndilla hospital inot no tákonor zoriya beca beci serious óiyore zagói de biyaramma ókkolore héndilla Bangladecót aníballa kucíc gorédde óileyo héndilla terrorist Mog bagi AA r hañsé héndilla ejazot diyóre zaibolla héndilla ceñçi foóñsaile héndilla 1 mac foijjonto ni óizagói, 1 mac foijjonto ni óizaileyó héndilla 25,000 ottún 30,000 ítara thiañ loó, héndilla aró añárar administrative committee baní diyé de terrorist Mog bagi AA r torfóttun ítarare yó 5,000 ottún 10,000 thiañ diya foré, héndilla ar zedike Bangladecót máze ítara dabai ocúd aiccé de ítarattún late óizar goi de óile, deri óigiyoi de óile héndilla thiañre abar héndilla 25,000 ottún 30,000 héndilla terrorist Mog bagi AA r éçe fis hísabe diyóre za forer buli hoiyóre aiccé. Héndilla terrorist Mog bagi AA r torfóttun hás goríyore Rohingya ókkol zetará asé ítarare honó lorasora goríballa cúzuk ókkol diyóre nuaiyér, héndilla ar dabai ocúd goríballa yó. Rohingyar refugee kempor máze hoek din lóti beca beci zor boiyar donor zoriya Rohingyar lamat asé de gór ókkol héndilla oro faror ore asé de gór ókkol héndilla haindá ókkol bágiyore héndilla házaror ore gór ókkol beca beci luksan óiye de inore Refugee Relief Repatriation Commissioner torfóttun uggwá delegation aiyóre e Rohingyar hál haliyot ókkolore saito aiccé de yó asé. Héndilla ítarar torfóttun ze gór gín niki beca beci luksan óiye de asé, e gór inore NGO ókkol zetará asé ítara kempot máze ham gorédde ítarare e gór inore zeto taraturi fare eto taraturi goríyore baníyore diyóre zaibolla aros goríyore giyé. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu Busidong cóororé ítarar átot kobza goijjé dé cómot lota terrorist Mog bagi AA torfóttun nicánor uore Rohingyar fara ókkolóre nam nicán foijjonto ni buzá felaiyóre héndilla Mog ókkolóre aní diyóre zat diyó asé. Héndilla hás goríyoré Busidong cóoror Ince, Kimomping, Molama, héndilla aró becá becí fara ókkol zeéne niki Rohingya ókkol táito dé fara ininot mazé Rohingya ókkolóre accíl dé inoré bola zuri goríyoré nelai de felaiyóre Rohingyar nam nicán foijjonto ni fara inottún buzá felaiyóre héndilla Rohingyar gór ókkol, héndilla Rohingyar madarasa ókkol, héndilla mosjid ókkol accíl dé inoré báñgiyoré terrorist Mog bagi AA ye Mog ókkolóre aní diyóre héndilla Mog fara ókkol goríbolla tattát kucíc goríyoré aiyédde asé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.